Nah, bos lo tuh satu lagi tuh, si Memet ya. 1, 2, 3. Nih, rasain tembakan cap geledek. Udah, buruan tendang ya. Bola, nendang bola. Berat tuh kayak bola. What? Blok. Oh my God. Waduh, waduh. Si Parung kena bola. Kenapa katanya pijak dua-duanya? Biar rasa syukur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mr. Robert? Ya, benar. Ini Anda Ustazah Aisyah? Benar, saya Ustazah Aisyah. Dan ini anak-anak saya yang akan Anda latih. Anak-anak, Mr. Robert ini pelatih bola kalian. Mr. Robert dari luar negeri, dia seorang mu'alaf dan mantan pemain bola dari salah satu klub terkenal. Mr. Robert, silakan langsung saja. Terima kasih, Ustazah. Oke, anak-anak, hari ini kita latihan fisik dulu. Lah, mister, masa fisik lagi? Kita langsung aja belajar ke teknik, bener kagak? Ya benar. Latihan fisik itu sangat penting untuk main sepak bola, paham? Paham. Kalau gitu, ayo latihan dulu. Oke anak-anak, kita latihan dulu ya. Lari di tempat. Lari di tempat. Lari di tempat. Ini lari. Kita lawan kan? Keren juga ya pelatihnya tuh orang bule. Iya bos. Pastinya kita bakalan kalah total sama mereka. Iya, lihat aja noh. Latihan fisiknya berat, kagak ada apa-apanya. Bisa 5-0 nih sama kita nih. Mantap. Kosong. Enak aja lo. Pokoknya mau gimana pun kita kagak bakalan kalah. Masya Allah si Memet. Ngintipin apaan tuh anak? Diajak latihan mending ngintipin orang. Memet! Oh, Ustaz. Lu ngintipin apa lu? Hah? Ngintipin apaan? Bikin gue penasaran aja lu. Lari di tempat. Lari. Mundur. Lari lagi. Subhanallah, Masya Allah. Lari di tempat. Wow. Itu si Ustazah Aisyah tuh anaknya Kiai Haji Mansur. Masya Allah. Pak Ustadz, jangan bengong. Astagfirullah. Ayo cepetan kita latihan yuk. Limin. Nih untuk awalnya gimana dulu nih ngelatih anak-anak main bola nih? Hah? Pak Ustadznya pakai bingung. Jangan dibingungin Pak Ustadz. Pak Ustadz dia belum tahu kemampuan kita berdua. Gini-gini Pak Ustadz, kita pengalaman Pak Ustadz. Ya enggak? Ya enggak? Kasih tahu Lim. Kalau udah dikasih tahu mungkin Pak Ustadz tahu. Iya. Makanya lu bilangin supaya dia tahu. Iya. Makanya lu kasih tahu Lim, biar Pak Ustadz tahu. Gua kapan ngomongnya? Gua bilangin. Lu bacot kagak pernah dijaga sih lu. Kita ini dulu pemain bola Pak Ustadz. Lihat dong dari perawakan. Ayo dulu tuh gelandang kiri. Cocok. Nih Samin Pak Ustadz, gelandangan. Tekuk nih, enak aja lu. Sorry Pak Ustadz, biar begini-begini dulu I striker. Tuh. Striker. You catcher. Buset, itu mata gue. Yang nangkep bola apa namanya sih? Kiper. Maksud gue begitu, Lip. Begitu. Sungguh terlalu. Pokoknya tenang aja Pak Ustadz. Main bola mah timbang main tendang-tendangan. Kalau kagak ada bolanya, tendang aja pantat Samin. Gue kepret kontal lu. Tendang bola, Lim. Gue jilat lu. Udah deh Pak Ustadz. Kagak usah peduliin Bang Salim, Bang Samin. Sekarang gimana cara kita latihan? Pak Ustadz kan bukan guru bola. Bukan pelatih bola. Ustadz main bola. Capek deh, capek deh. Sembarangan ngomong. Aduh, apa nih? Ini aja deh, belajar nendang dulu, ya. Nendang apa Pak Ustadz? Nendang parah lu. Dengerin dong Pak Ustadz tuh. Gini deh, si Imron jadi kiper. Nah, Salim Samin, lu ngawasin anak-anak gimana caranya nendang nanti, ya. Tenang aja Pak Ustadz. Tenang, kita udah biasa jadi anak gawang. Aye, kalau dia anak haram Pak Ustadz. Lo, Anak eder. Kita mulai dulu dari si Entong. Siap-siap, Tong. Oke. Nah, siap-siap, Tong ya. Nah. Tong. Dulu, Tong. Jadi tenang dulu. Perasaan Bang Samin nggak enak nih. Nyamuk kebun. You di sini, I di sana. Mengerti kau? Orang sama aja juga. Ya, ilah. Alah, buruan loh. Oh, lama. Oh. Cepetan, Tong. Tendang, Tong. Oke. Oke. Tenang. Mantap, Tong. Bagus, Tong. Ayo berikutnya siap-siap tuh. Siapin dulu ya. Udin. Ayo, Din. 1, 2, 3. Woi. Waduh. Tapi ketangkep, nggak kayak Sintong. Tong mah gol tadi. Ya udah berikutnya Ucup. Cemol. Tendangan lu boncos. Ayah. Ayo tendang. Wah. Nggak enak. Ambil bolanya. Kemana lu tembakannya? Wah, nggak bakat lu ah. Udah berikutnya tuh. Nah, bos lu tuh, satu lagi tuh, si Mehmet ya. 1, 2, 3. Nih, rasain tembakan cap geledek. Udah, buruan tendang ya. Bola, nendang bola. Berat kayak bola. Blok. Oh my God. Waduh. Si Salim kena bola. Kenapa katanya pijak dua-duanya? Biar rasa syukur. Umet, bagaimana sih kasihan nih? Dek, kasihan Dek, Bapak sudah 3 hari nggak makan, tolong Dek, tolong. Tolong, Bapak sudah lapar, nggak makan 3 hari. Pak, Entong cuma punya 1.000, nggak apa-apa ya? Terima kasih. Terima kasih. Dek, bentar deh ya. Ini, Bapak punya sarung tangan ini. Sebagai terima kasih Bapak kepada adik, terimalah ini sarung tangan ini bisa dipakai untuk main bola dan banyak keajaibannya, Dek. Mana tuh orang? Buat main bola nih bisa. Waduh, mana si Entong? Lama banget gue tungguin. Tahu nih bos, dia lama banget, ngapain dulu sih? Yeah. Met, udah kek, urusannya jangan dipanjangin lagi. Lagian Entong emang baik kok nolongin gue. Ntar kalau muka gue bonyok gara-gara kena bola lo, mau tanggung jawab? Demek. Bagus malah kalau muka lo bengkak. Iya, jadi kagak demek lagi. Diem aja lo ah. Waduh, sendirinya cukup. Entong bos, waduh. Entong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat sih lo, dari mana lo ah? Maaf Met, tadi Entong beli sarung tangan ini dulu buat main bola. Hah? Coba liatin, sarung tangan beginian buat main bola bos. Sarung tangan beginian mah buat ngaduk semen, buat ngambil ingus atau upil. Lempar aja. Waduh. Hebat juga nih sarung tangan. Tahan dulu, Met. Sintong kan striker hebat. Berarti kita harus nungguin dia dalam latihannya. Demak. Ngapain pakai nungguin Entong segala? Gue itu juga striker hebat. Kagak usah pakai nungguin si Entong. Tapi bos, ngomong-ngomong, ayo belum pernah yang namanya ngeliat si bos nendang, ngejebolin. Alah, berarti lu mancing gue nih, biar gue bisa masukin bola. Iya. Oh, jangan sangka tendangan gue. Awas, dingin. Begitu tendangan hebat tuh kan, hebat bikin orang hebat, hebat. Wah, pecah kaca gue. Hah, Met, berani-beraninya lu yang mecahin kaca gue? Hah? Lu kagak tahu nih, Bang Madun. Gue gampar hangus lu. Aduh, kayaknya kita kabur. Mau lari kemana lu? Hah? Awas lu, kemana bakalan gue uber, lu gantiin kaca gue, hah?